Belai kheno hambai norok media rokno. Phungni simi chwng bai last jora chwngno logi rwmani bagwi norokno hambai ma yapharo, norokni bisingtwi jara chwngno nai tongnai rokno bo, borokno, norokno bo ani hambai yapharo. Chwng tini thanai 16 tarik simi o jaga achuk laijak, tini 19 tarik, tini bai khe sal bwrwi achuk kha. Chwng proshasonni theke asa to khlaiya khe kebo phai rwnwi, haiphano chwng chini protest chwng khlai ma thangnai, karon omo chini ha narwknani bepar, omo sikunsa jinis ya, je jaga chini ha waisa kochogwi thangkha hinkhe chwng tei phirogwi manya, o jaga kisisa haya chini borokni kwbangma 70 theke 75 poribar a jaga bagan khlaijak, je jaga rajya sarkar tabuk 49 battalion BSF camp khlaina naimani, a jaga chini borok rokni je bagan tanwi, abono chwng protibad khlaio, tei protibad simi khlaiya, chwng oro achugwi simi protibad khlai glak, chwng aro je kunu muhurte, je kunu porkare phano chwng o hano narwknai, chwng a jaga chwng aro camp wngnani rwya, dorkar nangkhe chwng oro achukya, chwng dorkar nangkhe spot o thangwi bo achuknai, chwng jeswkha phano a jaga chwng kwthang tongsak, ang kwthang tongsak aro camp khlainani rwya. Haini bagwi se tini ang o jaga achugwi nai protest khlai tongo, a jagani jate lori twlang thung hwnwi. Ar tei kaisa nogor ponchayat jeta chini VC, Amtuli VC ni office, sub zonal office, IS office abono khobwi nai borok je prostabito nogor ponchayat khlaimani abono bo chini ADC ha yakarwi ma kwlangnai. O jaga chwng oro bongno chwng aro ta khlai di, ar chini ADC ni hai ta yak ta rwdi hinwi nai se chwng oro peacefully protest khlai tongo. Omoni, omo hai kheno chwng yakarwi rwano, haino ha twlangwi thang manano, aro BSF camp khlai manano hinwi jodi uansugwi tongkha hinkhe rajya sarkar bul buji tongo, bul bujinai, ar bul wngnai jodi omo hai khe uansugwi borok aro khlaina thangkha hinkhe bul wngnai. Chwng je kuno porkarwi phano abono narwknai yakarwi rwglak. Hasteni lukurokno omono koino muchungo chwng tini o jaga sekjago, khwna o jaga sekjago, chwng jotono jani jani amchaio thik khe ma tongnai, chwng boundary rok, chini map rok thik khlainai, chini elaka, chini biyang twi kwlai, chwng nangkha hinkhe chwng phuti rok phano kainargwi ma tonnai. Omo hai khe kwbangmano twlangjak. Chini o Bisramganj ni amchaio no, omo nsai swkang chini Lungtang sora o TSR camp khlaina hwnwi twlang thangkha. Aphuru bo chwng andolon khlaiya wngya. Chwng aphuru bo andolon khlaikha. Phiyaba rajniti ni karone aphuru chini Tiprasa rok jotono mili andolon khlaiyani bagwi nai chwng aphuru narwgwi manliya. Tini bo tumungno chwngno rajniti ni karone o jaga chini borok rok naharwi mwnwi tongkha. Abo omo hai party se, omo chwng o party thangwi manya hwnwi jodi naharwi mwnwi tongkha hinkhe o khebo bo o ha kochoknani chances tongo. Haini bagwi chwng tini jati dhormo nirbisese chwng jotono milinai o hani bagwi nai andolon khlainani bagwi ang support rwnani bagwi o chobao jotono no phan rwsorwnani bagwi nai ang koihojao koijao. Chwng chini hano narwkna hinkhe chwng thansa ma tongnai, Bubagrani kokno khwnanai, Bubagrani ashirbad nainai no chwng tini o podokhep nao. Chwng omono sajak, chini omoni solution wngya sak, chwng achugwi tongnai, chwng protibad khlainai. Jodi kuno kotor tisanani moto kuno kotor mungsa chwng gotana ba wngya je kuno wngkha hinkhe, poristiti hinkhe chwng baddo wngnai, hai khe chwng omo solution wngya sak tisaya, omo chini commitment. Hwnkhe belai khe hambai chini media person rokno, tamni hwnba chwng tini oro phai ma achukmani main vision wngkha dirgho din romwi nai chini o Bisramganj mo chini borokni yago tongmani. Haikhe tongmani phiya mo malikana agi Manik Debbarma hinwi nai boni jaga rokni khnamani chwng agi chwrai phuru chini no chwng khnai phio o bazar wngkha chini borokni jaga tongmani. Haikhe aboni pore jokhon oboni pore khe o jaga rok wngkha Manik Debbarma bini netritwo, mane bini bisingtwi no school rok bo khlaijak kha hinwi chwng khnao. Karon malikana wngkha Manik Debbarma ni o bisingo jaga rok. Hwnkhe aboni pore oste oste tamo nukha tabuk chwng o bazar rok tabuk buini yago soikha. Bahai khe hai khe age chini borokni yago tongmani ah jaga tabuk buini yago kwlaikha bolte tabuk general wng thangkha hinwi chwng saimano. Hwnkhe agi ADC tongmani Manik Debbarma pore khe ADC o jaga tongmarok omorok bebakni ADC ni aotai mangse o tabuk chwng achuk tongmani omorok. Hwnkhe oste oste tabuk tamo wngkha chwng tabuk saimano je o jaga rok tabuk bebak baksa general, baksa ba tamo nai, general tabuk borok khe nogor ponchayat hinwi khlaina hinwi tabuk borok tabuk bill rok pass khaikha hinwi chwng khnao. Hwnkhe aboni bagwino chwng tabuk belai khe hotasa, tamni hinba chini bororok je chini tongthai, chini chathai, oste oste khochorwi pharwi rwgo, buini bororok bai segwi najak rwgo, jemon tei kaisa tabuk chini ayang Chikonsora hadugo bo haino tabuk aro BSF camp khainani tabuk borok jaga naiwi borok tabuk already borok yang obo sudo chini borokni jaga simi abono khobwi bo tabuk borok BSF camp khainani hinwi borok tabuk jaga poridarshon khaiwi borok tabuk nanani abo hai khaina borok obo tongo. Kajai chwng abo bagwino tabuk o obostha o jodi chwng jaga rok chini borokni abo sara tei kono bikolpo tei kono lama kwrwi, abo agi jug jug romwi nai jaga rokno bosobas mane khlai chai phaimani, huk rok khlai chai phaimani, hwnkhe bibhinno chasabas khe khlai chai phaimani jaga rok. Tabuk jodi aro BSF camp wngkha hwnkha hwnkhe chini borok mane abo simi se chini sombol tei kwchwk kwrwi kha. Hwnkhe aboni pore khe tamo wngnai chini borok kwmai thang sinai. Tei kunu thangnaini jaga bo kwrwi kha, tei khlai chanani jaga to kwrwi khano kwrwi kha. Hwnkhe ulo chwng aro borokno camp khaikha bolte no chwng kwmai thang sinai tei aro kunu rokomni chwng tei bachina lama kwrwi kha. Hwnkhe aboni bagwino ang joto chini o Tripura hasteni joto takhuk bukhukno ang koina muchungo. Chwng borok bai sebjakte sebjakte emon obostha soikha, chwng tabuk tei tongnani, bachanani susu jaga kwrwi kha, emon obostha soikha. Tabuk Bisramganj tabuk omo haino nogor ponchayat ni obo sogwi tongkha hwnkhe chini Chikonsora abo bo rubber bagan kisa khlai chai tongma, abo bo borok jodi segwi tabuk BSF khe khaikha hwnkhe chwng boro tai thangsinai, tai tongnani kunu chani bikolpo tai kunu lama kwrwi. Kajai aboni bagwino ang joto chini Tripura hasteni chini bororokno, chini dopharokno, jara takbo rajnitik uansugwi nai, mane uansugwi tongnairokno ang koina muchungo. Chwng party hinlaiyaui chini ha sekjakmarokno nini ani hai hinlaiyaui nai chwng joto thansa khe tabuk bachanani o jora phaikha. O jorao tai achugwi tongna jora liya. Tabuk chwng agini simino party khaimang khaimang party bai chwng bibhinno bhabe thwngjagwi nai, borok bai bibhinno bhabe party bai cheklakjagwi ha twlangjakha, nijini tongthai chathai bebakno sekjakha. Hwnkhe chwng takbo haino chwng nugwi tongo chini bororok o party no torjagwi chini je jaga twlangjakmani abono sudu chwng remove khainani kuno bachana sudu nailiya. O party no aswk khe torjakmani. Rokni jaga rok obo wngkha. Hwnkhe tabuk je khlai tongmani khe bebak no chini borokni jaga mang. Hwnkhe abo side kaisa khe chini borok jaga je rubber khai tongmani bebak abo side kaisa khainai, ayang tei BSF camp khainani borok obo khlaina kha. Tini bai 4 din obo tini khlaio. Na, DM ni habanokni borok to phainai taksa jotoi kuno sara riya kho. Hwnkhe chwng jotokhon ponto aboni solution maya chwng achugwi no chwng obo thanai. Abono gari bo chwng sai mano oro kwbangma borok phaidi aro kok salainai, hai kwbangma chai phaimani. Oro prai tongbaio. Hwnkhe tabuk to jagani malik rok oro prai tongbaio. Hwnkhe aboni bagwino borok bo tabuk tam sanai, jagano borok jodi maliya hwnkhe saka thaichung waisa sai thangkha. Kwmana sate kono bikolpo lama kwrwi kha chini. Omo wngkha last, mane tam nai decision chini borokni tei kono pot kwrwi. Aboni bagwino ang prosason thani bo ang koina muchungo jate jaga tei abo hai BSF khe khaiyaui ono jaga rogo khaikha khe belai khe chanai hinwi ang kha kao. Borok je aro Na, aphuru bo chwng borokno apotti rijak, phiya chwng application bo borokno rijak, jate aro BSF camp wngya nai, ono je kono bikolpo mane bebosta khe chwng raji tongo. Kintu BSF camp aro uboi, mane sompodan borok chwng aro walai suklai kono chini bisingo kono bo kwrwi. Hwnkhe aro tamni BSF camp nangba? BSF camp aro kono proyojon se nangya aro. Abono chwng nukha je aro swrai swrai borok bai aro je malik rok bai malaikha. Kono mote abo mitha kok, abo kubui ya. Chwng thangphuru phuru borok bai chwng malaio, malai chwng protibad khai horo, oro wngya hinwi nai chwng borokno. Kono borok bai phano borok bai chwng aro thangwi borok bai, abo hai kono chwng obo wngya kho. Borok bai.